Logo SX Toyota Renz Ah, il primo volo era vero? Ah, il primo volo era vero Come un cacchio Come un cacchio Ah, si vede Ah, si vede Come un cacchio Figata L'elettromarcia funziona E' incredibile, guarda Un po' bello Penso, taglia un po' di erba Ma si è fuoccato il comando Oh, taglia un po' di erba Oh, taglia un po' di erba Fighissimo Fighissimo L'uccello Se scappa spaventato No, cammina Ah, cammina Ah, beh Questa Questa Oh, mi è piaciuta Siamo in un altro Un po' di erba Tanto per gradire Sì Che cos'era quel rumore, Renzo? La coda che sta E' abbassarla un poco, no? Perché mi è sembrato che è più presto E' bravo, vai Esatto Ha fatto lo scherzo No, provi Niente Però quando perdi il controllo Poi però non finisci così a me E' un scherzo vero Io che ne so che le fulcale non andassero bene Oh, torna a casa Alessi? Applauso! Applauso! E che cazzo! Bravo Alessi!